proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026 ba Gabinete Primeiru-Ministru pasa iha diskusaun espesialidade iha Parlamentu Nasionál, ho montante 3.759.532 dolar amerikanu. Kinta-feira ne'e Parlamentu Nasionál hamutuk ho Governu kontinua halo diskusaun no votasaun ba proposta alterasaun OJE 2026, iha faze espesialidade iha Parlamentu Nasionál. Proposta orsamentu ba Primeiru-Ministru ne'e pasa iha diskusaun faze espesialidade ho votus a favór 41. Iha diskusaun loron dahuluk ba faze espesialidade ne'e, iha proposta aditamentu hamutuk 89, no durante debate, Parlamentu Nasionál halo votasaun ba proposta por tabela. No Parlamentu Nasionál mós halo diskusaun ho votasaun ba orsamentu Primeiru-Ministru nian, ho montante 3.759.532, ne'ebé pasa ho votus a favór 41, abstensaun 23 husi bankada opozisaun Fretilin no PLP, no kontra zero. Portantu, orsamentu ba Gabinete Primeiru-Ministru ne'e aloka ba kategoria saláriu no vensimentu iha 1.160.438, ba bens no servisu 2.407.053, ba kapitál menór rihun 50, enkuantu ba transferénsia públika no kapitál dezenvolvimentu la iha. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru mós iha programa funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál, subprograma rua, inklui programa Liderar, a estratéjia polítika ba governu, no mós polítika nasionál, ne'ebé iha subprograma seluk, inklui ekonomia azúl, no delimitasaun ba fronteira marítima i terrestre. Iha mós proposta balun husi bankada opozisaun Fretilin no PLP, ne'ebé husu atu halo redusaun ba orsamentu ba Gabinete Primeiru-Ministru nian, maibé proposta hirak ne'e la pasa iha diskusaun espesialidade ne'e. Deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, husu bankada opozisaun sira atu retira sira-nia proposta ne'ebé husu atu redús orsamentu ba Gabinete Primeiru-Ministru nian, tanba ezekusaun OJE 2025 iha Primeiru-Ministru nian la'o di'ak tebes, nune'e la iha razaun atu redús tan. Haree fila fali ba proposta tolu seluk, wainhira ha'u halo totalidade ba proposta tolu ne'e, ita atu hasai kedas 563.219 husi Gabinete Primeiru-Ministru nian. Persentajen karik 15%. Ne'e boot loos tiha ona. Tanba ho orsamentu ida ki'ikoan ida 3,7 ne'e, ita bá hasai tan ne'e, ha'u hanoin ita halo kálkulu finansas nian ne'e husi ida ne'ebé. Ne'ebé la iha razaun ida para ita proposta númeru 70, 71, 72 ne'e, ha'u hanoin di'ak liu retira tiha, maske Primeiru-Ministru konkorda hela, mas ba ami la konkorda ida tanba iha buat balu mós sala hela tan. Foti fila fali husi kategoria ida ne'ebé mak la loos ne'e. I kompromisu atinje 85,4%, maibé se ita inklui kompromisu to'o agora atinje tiha ona 86%. Signifika ninia ezekusaun di'ak. La iha razaun ita atu hasai tan osan husi ne'ebá. Wainhira ha'u kompara OJE 2025 no 2026 ba Primeiru-Ministru ninian, halo tiha ona redusaun ba Primeiru-Ministru nia orsamentu. Ho hako'ak ona montante 186.870, ou persentajen karik ita dehan 5%. Signifika Primeiru-Ministru atu redús tiha ona ninia orsamentu wainhira kompara ho OJE tinan agora no tinan oin. Maske iha proposta orsamentu ba Primeiru-Ministru ne'e mosu krítika barak husi bankada parlamentár sira, maibé xefe governu nafatin hato'o agradese ba deputadu sira, tanba krítika bele fó atensaun di'ak liután ba sira, hodi hadi'a iha futuru. Relatóriu até temi, mas iha 2022, 23, ne'e duni ami sala ami-nian tanba em vez de dehan katak imi atu halo saida iha 2026, ami simu fali ida-ne'e. Mas, atu temi karik katak ita haree fali tuir kedas ita haree. Portantu, diskusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, iha faze espesialidade ne'e, sei hala'o durante loron 10 nia laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.